E proyecto tin 2 aña, tiki mas cu 2 aña bezig y nan bo ta con hopi trabou haci prome cu bo yega na zover na construi un edificio. Ta parce facil, e gobierno por yega traha un edificio djawe pa mañan, pero no ta asina. Y loke nos ta haci den e caso aki ta hopi onderzoek y hopi informatie bijeenkomsten cu hendenan di e bario mes, pa asina ora nos yega na construi un MFA, pa sa kico e hendenan kier den nan bario. Nos a sinta cu muchanan di scol, nos a sinta hendenan di centro di bario, nos a sinta cu community leaders, hendenan cu ta clientela di HBK bijvoorbeeld, dus ta esnan ta esunnan cu ta bay keda usa e MFA nan despues. Dus pa nos ta hopi importante pa haya nan input, pa sa kico ta loke nan kier wak bek den un MFA. Y door cu ta algo nobo, mester splica nan full idea pa nan comprende kico ta y asina neem mee loke ta nan wensen di con cosnan cu nan kier wak bek den nan bario. Y esey a tuma su tempo y awor cu nan toch teniendo cuenta cu e trabou di infrateam, e parti financiamento di SOGA, nos ta yegando caminda nos kier yega, cu ta casi pa cuminsa construi e MFA. Nos ta papiando di cinco edificio, cada edificio mas o menos 1000 meter cuadra. Cada edificio, manera cu e formateur a bisa, ta varia entre 3 miyon pa 4 miyon florin. Cinco edificio, cada un tin hopi parecido na otro, pa loke ta e servicionan cu tambe tin aden. Pa e parti di sostenibilidad, nos a hiba cuenta cu ne tambe. A hiba cuenta cu e explotacion. Bueno, por traha tur cinco pareu lastimamente, pero mi ta haya hopi importante pa bisa esey door cu bo no ta yega als gobierno pone un cos den un bario, anto ora hende ta bay wak si ta wordo usa of no, pero bo ta neem mee e input di e hendenan di e bario. Asina, uiteindelijk ora bo tin algo, bo sa cu e ta algo cu ta wordo carga door di e hendenan.